Pemirsa, sayan nglimbaknyane pariwisata ring Bali, ngawinang kawentenan tanah adat nyansan kajejehang digelis pacang ical. Punika mawinan tanah adat patut kasayubin, mangdane nenten keni wesanan kaon pariwisata. Bali sane pinaka tetujon wisata majanten akeh pisan nampenin pakibeh. Silih tunggilnyane pangupaya ngemit kawentenan tanah adat sane pinaka tetamian budaya Bali. Angga Notaris Purnamawati maosang, tanah adat ring Bali kabuatang pisan antuk karaksa becik, mangdane nenten keni wesanan kaon panglimbak pariwisata. Banyak konflik-konflik yang ada di desa adat yang mungkin di media massa banyak, dan juga terutama di desa saya juga kan, Desa Pengastulan juga bersengketa tanah adat dengan masyarakat umum ya, mengatakan bahwa itu ada tanah pribadi, bukan tanah desa adat. Masyarakat adat untuk menyelamatkan ya tanah adat. Dane taler ngawewehin, akeh pikobet miwah prakara tanah adat sane kapanggih ri tepengan mangkin. Krama adat kaaptiang sida nyelametang tanah adatnyane soang-soang. Desak Aryani, Bali TV.